see maja ehitati, oli alles aasta 1931 ja Nõmme ei olnud veel Tallinna linnajagu, vaid lausa omaette linn. Selle maja autoriks on Robert Natus, kes oli muide ka Nõmme linna esimene linnaarhitekt. Ja ühtlasi oli ta ka esimene Eestis professionaalse arhitekti hariduse saanud kodanik. Selles Valleku tänava saunas ei käidud aga vaid leili viskamas. Majas pakuti ka Haapsalus pärit mudaga tehtavaid raviprotseduure. Kusjuures rikastele inimestele oli saunatamiseks ette nähtud lausa oma nädalapäev. Algselt oli see saun avatud neljal päeval nädalas, ehk siis neljapäevast pühapäevani. Ja neljapäev oli just kui nende paremate kodanike päev ja vanarahvas teab rääkida, et neljapäevasel päeval olid kõik saunapingid kaetud ilusti kenasti valgete linadega, mis siis reedel, laupäeval ja pühapäeval, kui lihtrahvas sinna jõudis, kenasti ära võeti. Saunana rõõmustas maja nõmmekaid ka terve pika nõukogude perioodi. Kuni 90. aastate alguseni see saun veel toimis ja siis ta läks kinni. Ja siis ta püsis nii-öelda lihtsalt konserveeritud olekus cirka 10 aastat, kuni siis lõpuks jumal tänatud, et see juhtus, sest hoone hakkas juba vaikselt lagunema ja amortiseeruma, et eraomanikud otsustasid, et seda saaks kasutada ka kuidagi teisiti ja cirka 2004 alustati renoveerimistööd. Täna tutvustamegi teile ühte neljast majas asuvast korterist. Tegemist on 108 ruutmeetrise elamispinnaga. Siin korteris on neli tuba, ehk siis konkreetselt on kaks magamistuba, elutuba avatud köögiga ja lisaks üks kabinet ka. Kuigi ma pean siia juurde tooma selle fakti, et algselt selles korteris oli isegi just kui kokku arvata viis tuba, aga omanikud otsustasid nii-öelda lastetubade vahelt jätta seina ehitamata ja sestap on siis pere järelkasvul üks suur tuba kasutada. Korteri üks suurimaid väärtusi on loomulikult see, mida teile nüüd näitame. Tegelikult see suur katuseterass, nagu te näete, aprillikuu meid küll üllatab siin ilmaga, aga see on igal juhul selle korteri puhul üks väga suur pluss. Kaunis kodu sündis loomulikult ka spetsialistide abiga. Nii sai stiilne ka pesuruum ja WC. See vannituba on kujundatud Mari Kogeri, tunnustatud sisearhitekti käe all. Ja tema üheks eriliseks äratuntavaks tunnusjooneks on just seda sorti nišid. Äärmiselt praktiline ja ühtlasi ka kaunis. Endisesse saunahoonesse rajatud korter on City 24 portaalis müügil 224 900 euroga. Miks aga pere sealt ära tahab minna? Põhjus on tegelikult väga lihtne. Omanikud soovivad endale päris oma maja, kus oleks ka suur õu ja aed. Lõpetuseks aga tore lisakilluke. Nimelt avati aastal 2013 vanast ja väärikast Valdeku saunast vaid mõnekümne meetri kaugusel kaasaegne spordi- ja saunakompleks. Seega piirkond sai kaseviha lõhna tagasi.